Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиысь вань эм учреждениосын эмъюм пӧрмыт. Поставщикъёс ужзэс контрактлэн куронъёсызъя быдэсто. Грах ёросысь Пуклё черкогуртын выль нылпи сад лэсьто. Выль юрт туала паськыт югыт, со 40 интылы чакламын. Ижкарысь ульчаостӥ валидаторъёсын выль автобусъёс ветлыны кутскизы. Малы сыӵе воштӥськонъёс? Музейёс ог-огенызы адӟытонъёсынызы вошъясько. Та нуналъёсы Якшур-Бӧдьяын Пичи Пурга ёросысь ваем выставка ужа. Удмуртиысь вань эм учреждениосын эмъюм тырмыт. Поставщикъёс ужзэс контрактлэн куронъёсызъя быдэсто, ивортэ тазалыкез утёнъя элькун министерство. Уноез элькунамы вуись эмъюмъёс кунамы поттэмын, шуэ тазалыкез утёнъя элькун министрлэн воштӥсез Марина Петренко. Кунгож сьӧрысь ваёнъёсызлэн ӵош асьме аналогъёссы вань. Пациентъёсты эмъян понна препаратъёсты соосын воштыны луо. Сое нимысьтыз эмъясь врачъёс эскерозы. По тем контрактам, по тем договорам, которые заключены между медицинскими организациями, поставщиками, между Министерством здравоохранения, в том числе и по льготному лекарственному обеспечению, у нас пока нет ни одного отказа от поставщиков о невозможности выполнения условий контракта. Поэтому всё, так скажем, работает по плану, согласно тех контрактов, которые у нас с вами заключены. Кызьы вера Марина Петренко, эмъюмъёс котыр адямиос асьсэос бугыръяськон кылдыто. Нош сыӵе учыръёс коммерци огазеяськонъёслы дунъёсты будэтыны валто. Нуналлы быдэ тазалыкез возьыны кулэ луись препаратъёслы дунъёсты али кун ласянь эскерыса возё. Нош мукет азьысь аптекаосысь сяна эмъюмъёсты басьтыны уг яра, тодэ вайто ӧнерчиос. Удмуртиысь школаосын тулыс ортчоно ВПР-ъёсты сӥзьыллы выжтӥзы, ивортэ Роспотребнадзор. Сыӵе воштӥськон коронавирусэн герӟаськемын, но уноез школаос огъя Россия эскерон ужъёсты пиналъёс каникулэ поттытозязы гожтыса вуттӥзы ни. С теми, кто уже написал проверочные работы, им будет позволено внести эти результаты, переписывать не нужно, результаты в ФИСОКа, то есть это федеральная информационная система, которая ведётся на уровне Российской Федерации. Оценки как таковые не влияют на итоговые всероссийские проверочные работы. В первую очередь это методический материал для самих педагогов, школ, сделать выводы, над чем нужно ещё работать, вот с этой целью. Ӧнерчиослэн чакламзыя, коронавируслэн выль тулкымез вуыны быгатоз та толэзе ини. Китайын но Европаысь кунъёсын ковидъя югдур нош уродмыны кутскиз. Озьы бере, пандемилэн йылпумъяськемез сярысь вераськыны вазь на. Соин утиськон куронъёсты, нош со адямиосын дистанциез яке соосын ӧжытгес кусып возёнэз чакланы ӵектэмын. Грах ёросысь Пуклё черкогуртын выль нылпи сад лэсьто. Ужъёс быдэстӥсько интывылъёсты азинтонъя программа улсын. Выль сад туала паськыт югыт, 40 интылы чакламын. Ку нылпи сад ӧсъёссэ усьтоз, тодэ Вероника Ваулина. Нылпиос татын шудо, сисько, праздникъёслы татын ик ортчытӥськом мероприятиосмес, кырӟаськом но, эктӥськом но татын ик. Любовь Рожина Грах ёросысь Пуклё нылпи садысь визьнодась ӝожтӥське. Садын инты уг тырмы шудыны но, ужрадъёс ортчытъяны но. 33 пиналлы татын ӟоскыт. Кык группа татын. Бадӟымъёс, бадӟым группалы люкаськиськом и пичи нылпиосын люкаськиськом. И мукет кабинетъёсмы ӧвӧл ини милям, тыриськон интымы ӧвӧл. Пуклёысь нылпи сад школаен одӥг липет улын. Татчы анай-атайёс кык гуртысь покчиосты нулло. Ӝоген ваньмыз воштӥськоз, школа вӧзы интывылъёсты азинтонъя программа улсын выль нылпи сад ӝуто. Это пристрой, получается, к действующему зданию школы. Когда-то в это здание школы был переведён детский сад из аварийного здания детского сада. И по прошествии времени мы поняли, что нам не хватает мест, была большая очередность, порядка 40 человек, и в том числе не хватает в школе, в том числе, потому что мы тогда забрали, это было уже более, почти, наверное, 15 лет назад, часть помещений у школы. Ужъёс кылем арын гужем кутскизы, туннэ быдэсак юрт дась шуыны луоз. Кылизы на чыры-пыры ужъёс: буяськон, утялтӥськон, выль тӥрлыкъёсты интыян. Выль сад 40 интылы чакламын. Татын милям луоз спортзал, ми туж шумпотӥськом, чебер сыӵе. До этого милям нылпиосмылы мероприятие но нокытын ортчытыны уг луы вал, ми кураськиськом вал школаын спортзалэз, чтобы ортчытыны. Нимаз спортъя зал, бадӟымесь но югытэсь бӧлетъёс, шуныт, чылкыт, паськыт но туала. Таӵе выль нылпи садлы быдэс гуртэн шумпото. Вылаз ик юрт выль тӥрлыкъёсын но узырмоз. Туж шумпотӥськом, отын милям сыӵеос адӟемын ӧвӧл, ужамы сыӵеосын ӧвӧл, отын спортзалын но ваньмыз матъёсын уже оборудовано, собере интерактивные доски для занятий, проектор, ноутбукъёс, ваньмыз уже со вань, а милям татын сыӵе ӧвӧл али. Со понна туж интересно нылпиослы но и воспитательёслы но. Нылпи садлэн азбараз туала шудон интыос но лэсьтозы. Туэ сӥзьыллы выль нылпи сад ӧсъёссэ усьтыны кулэ. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Кун услугаос порталын эскерон вылысь радъям нырысетӥ классэ гожтӥськон могӟетъёссэ ортчиз, ивортэ Элькун тӧролэн кивалтэтлэн пресс-службазы. 22-тӥ южтолэзе час куспын анай-атайёслэсь 3000-лэсь трос куриськон вуиз. 600 мындаез тестированилэн нырысетӥ минутаз ик. Нокыӵе тырмымтэос пусъемын ӧй вал. Кызьы ивортӥз цифра амалъёсты азинтонъя элькун министр Тимур Меджитов, туэ сервислэн ужез выльдэмын вал. Со секундскын 50 сюрсозь куриськонъёсты кутыны быгатэ. Эскерон вылысь вуэм заявлениосты санэ уз кутэ, соосты пытсалозы. Нырысетӥ классэ зэмос гожтӥськон 1-тӥ оштолэзе ортчоз. Кун услугаос порталын сяна, куриськонъёсты электрон почта пыр гожтэтэн яке школае лыктыса сётыны луоз. Ижкарысь ульчаостӥ валидаторъёсын сизьым выль автобусъёс ветлыны кутскозы. Ваньзы соос тямысэтӥ маршрутэтӥ ортчо. Отӥ тужгес но трос пассажиръёс луо, нуналаз 5000 котыр адями. Ӝоген эшшо 13 автобусъёс сюреслы потозы. Соосты 79-тӥ маршрутэтӥ лэзьыны чаклало. Таӵе воштӥськонъёсты пыртоно луизы калыклэн ӝожтӥськонъёссы трос луэмен. Сыӵе югдур кылдӥз автобусъёсысь кондукторъёсты басьтэмен. Водитель билетэз ачиз вуза. Нош со мынон дырез ог 15 минутлы тросгес каре. Озьы кондуктортэк транспортын ветлӥсьёс синӥзы. Валидаторъёсын автобусъёс ӝоггес мыно, но мукет тырмымтэос вань: билеттэк ветлӥсьёс йылозы. Соин валче валидаторъёсын автобусъёс ветлон сюрес вылын контролёръёслэсь лыдзэс йылэтыны чакламын. Шаерысь музейёс ог-огенызы адӟытонъёсынызы вошъясько. Та нуналъёсы Якшур-Бӧдьяын «Утись чалма» выставка ужа. Со Пичи Пурга ёросысь вуттэмын. Нош талэсь азьло отын Бӧдьяысь Ижевск — Балезино чугун сюрес лэсьтыны кутскем дырысен 80 ар тырмонлы сӥзем выставка ужаз. Якшур-Бӧдья шаертодонъя музейын 19-тӥ — 20-тӥ даурысь чалмаосын адӟытон ужа. Котькудӥз йыркерттэт ватосъёсын шыкыс выллем. Кузёез сярысь ивортэм сяна, пужыеныз но вераське. Чалмаез, пе, егит нылъёс дасян кулэ вал асьсэос, укмысозь, пе, лыдзы будыны кулэ вал со чалмалэн. Шыкысазы, сандыказы возьыны кулэ вал. Соиз мыным туж кельшиз. Вообще, ну, ведь мадиськом асьмеос, егит нылашкаос асьсэос дасян кулэ асьсэлы сандык шуыса. Но укмыс чалмаозь со мед луоз шуыса, мон сое кылэме ӧй вал на. Таӵе иворез музейын ужасьёслы вуттӥзы Пичи Пургаысь уж юлтошъёссы. «Утись чалма» адӟытонэ вуэмъёсты йыркертэтъёсын сяна, Баграш-Бигра гуртысь дӥсь аспӧртэмлыкен но тодматӥзы. Со улсын айшет кускертон герӟетэн иворен паймытӥз шаерчи Владимир Ботников. Тани мон кадь кышномуртлэн, кудӥзлэн пиналъёсыз вань, герӟетэз шораз кулэ луыны. А нош егит ныллэн паллян палаз кулэ луыны. Нош пересь кышномурт аслыз азькышет вуре ке, со бур палась, кызьы гозэзэ вакчи каре ни. Озьы вера коркан улӥсьёсызлы, матысь адямиосызлы, со кулыны дасяське ни шуыса. Шаерысь музейёслэн адӟытонъёсынызы ог-огенызы воштӥськон нош юртлэсь улонзэ улӟытэ, пусъё ӧнерчиос. Пичи но бадӟым музейёсын люкам ивор паськытгес вӧлме, выставкаосын тросгес калык тодматске. Милям элькунамы но быдэс кунын музейёс ог-огенызы туж али кусып возё зол, котькуд ар милям адӟытонъёсмы кошко мукет музейёсы. Ми ужаськомы элькунысьтымы гинэ музейёсын, нош мукет ёросъёсын музейёс куд-огъёсыз Киров улос вылэн ужало, Пермь улос вылэн. Музейёс куспын радъям уж улсын Бӧдья, Лудорвай музей-заповедникысь, Эгра, Дэри, Юкаменск, Красногорск музей юртъёсысь адӟытонъёс вуылӥзы ни. Нош асьсэос берлозэ Пичи Пургае потазы. Отын улӥсьёсты Ижевск — Балезино чугун сюрес лэсьтыны кутскем дырысен 80 ар тырмонлы сӥзем выставкаенызы тодматӥзы. Лена Слесарева, Павел Яскин, «Иворъёс». Удмурт фольклоръя «Айкай» кун театр Киров улос вылысь учкисьёсты удмурт кырӟан-эктонъёсын шумпоттӥз. Коллектив бускельёсмы доры «Большие гастроли» федерал программая вуылӥз. Со шаерысьтымы одӥг гинэ концерт огазеяськон, кудӥзлы удалтӥз та ӵектосэ пыриськыны. Туж пуштросо, пайдалыко, тунсыко со милям пӧрмиз, калыклы кельшымон, соин ик туж пачылмем мылкыдын «Айкай» театрмы бертӥз гастрольысь. Радъямын но малпамын вал куать концерт ортчытыны Киров улос вылын, Росконцерт дурбасьтэмъя, со милям ваньмыз пӧрмиз. Нош табере артистъёслэн кужмоятэм радлыкъя репетициосыз кутскизы. «Айкай» театр Удмуртиысь учкисьёслы кузьым дася. 8-тӥ оштолэзе Ижкарын солэн сяме пырем бадӟым тулыс концертэз ортчоз. Программаын театрлэн тужгес яркыт номеръёсыз но чылкак выль номеръёс. Фёдор Достоевский нырысьсэ Удмурт йӧскалык театрлэн сцена вылаз. Артистъёс «Кроткая» нимо веросэзъя ӟуч кылын спектакль дасязы. Яратон, валантэм кусыпъёс, куректон но малпаськон. Достоевскийя пуктэм выль спектакль азьвыл кадь туннэ но улонлы тупа. Возьмите 10 рублей. Нет. Мне не надо 10. Дайте мне 5, я непременно выкуплю. Кык валтӥсь геройёс. Спектакльын соослэн нимъёссы ӧвӧл, соос пӧртэмесь но кыкназы но кужмоесь. Асьсэлэн улон шоры учконзы, яратонзы. Максим Григорьевлэн героез чурыт, йӧнъяськись адями, нош Анастасия Шубиналэн зэмлыко, чылкыт сюлэмо. Со сыӵе улонын улэ, кытын ӧвӧл солэн туж матысь адямиосыз, со огназ. Огназ. Но и со уг быгаты со улонэз аслыз карыны. Самое главное, шуод-а, мар-а, та спектакльын со ог-огдэ кылны, и со улонын но. Йӧскалык театрлэн сцена вылаз Фёдор Достоевскийлэн произведениезъя пуктэм «Кроткая» спектаклез малпаськытӥсь, йырвизьмез бергатӥсь, сюлэмез бугыртӥсь шуыны луоз. Татын Достоевскийлэн кылыз нырысьсэ чузъяське. Достоевский, он просто не стареет, он не может выйти за пределы внимания. Это умение передать боль за своих персонажей так, что ты непроизвольно становишься соучастником его экскурса в глубины человеческого сознания. Таизлэн спектакльмылэн темаез сыӵе со, вот, кыӵе ке но театрын ор карыса уг кесясько, а ваньмыз кызьы ке но Достоевскийлэн, кызьы луэгес пушкын, весь вань жугиськон, весь вань сыӵе конфликтэз соослэн пушказы. И сое уката но секытгес и шудыны но, возьматыны но артистъёслы. Сцена вылын артистъёс ог-огенызы верасько, пумен учкисьлы но вазисько. Таӵе амалэн спектакль театрын нырысьсэ. Опять вспыхнуло. Опять глаза загорелись. Мне это очень понравилось. Повернулась и тотчас вышла. Борис Петров, Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Та нуналъёсы паралимпиец Владислав Лекомцев Ханты-Мансийскысь «Мы вместе» спорт толшудонъёсысь берытскиз. Улосчимы ньыль медаль утӥз. Тодады вайытом, ӵошатсконъёс Россия командаез Пекинын паралимпи шудонъёслэсь палэнтэмзы бӧрсьы радъяськизы. Пекинэ подводить кариськом вал, формамес подводить кариськом вал. И тани Ханты-Мансийскын уже со кылем уже форма, шуод-а, мар-а вал. Вот. Ну, а так, туж кельшиз, эшшо праздник вал, ваньзылэн командаысь настроенизы ӝутӥськиз, опять бурдъяськизы, опять соревноваться кариськемзы потэ. Табере азьланяз Россия чемпионат возьма. Со Пересветын 28-тӥ южтолэзе кутскоз. Владислав ньыль гонкаосын, биатлонын но куасэн бызьылонын кужымзэ мерталоз. Вормонъёслы бадӟым осконъёсыз, но валтӥсь паралимпи шудонъёслэсь палэнтэмзы озьы гинэ буйгатскыны уг сёты на. Ижкар зоопаркысь маймылъёслэн семьязы йылӥз. Пиоссы вордӥськизы одӥг лемур анайлэн но кык капуцинъёслэн. Зоопаркын ужасьёслэн верамзыя, али маймыл анайёс пиоссэс ӟыгыръяса, нунъяса гинэ возё, мултэс синъёслэсь ватыны тыршо. Пичи капуцинъёс вордӥськем беразы ик анайзылэн кӧт улаз кырмисько, нош анайзы соосты быжыныз кутыса возе. Кык арня ортчыса тыбыр вылаз тубо. Толэзьем макеос ӧжытэн нимаз кариськыны, сиён веръяны кутско. Но вить толэзёзь анай йӧлын кӧтсэс тыро. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.